Asina ku gobièrnu di Boneiru ya for di 2 aña pasá kaba a pidi Fundashon Akademia Papiamentu pa duna un konseho tokante di maneho di idioma papiamentu òf maneho di idioma en general riba e isla. Pa motibu di COVID i tur eseinan, pueblo sa ku kosnan a para, nan por papia ku hende den grupo, etc. Pues a dura te prinsipio di aña pasá ku a kuminsá ku e trabou segun nos e tarea, segun kriterionan stipulá. I ora ei nos a buska ekspertonan den idioma, anto a kontratá un trio ku yama su mes consortium. Tabata profesor Nick Faraclas di Universidat di Puerto Rico, Dr. Erik Meits, Dr. Anders Erik Meits di Universidat di Aruba, Dr. Anders Ellen Peter Kester di Universidat di Utrecht. Ki ta e balor agregá di e tres profeshonalnan aki? Ku nan ta profeshonal den materia di idioma. Esei ta no mas balor agregá, sino ta e motibu pa kual a kontratá ekspertonan aki. Anto tambe ku nan a hasi tipo di investigashon asina, ne? Pasobra nos ta ke un investigashon di pueblo. Kiko pueblo ta pensa di idioma na Boneiru? Anto pues nan a hasi entrevistanan, nan a hasi entrevista oral, unu unu riba unu, nan a hasi algun entrevista den grupo chikitu, pasobra ku atrobe tabata net despues di COVID, ku no ta por a bin ku diferente hende den sala. Nan a hasi entrevista na studiantenan di skol sekundario, esei nan a hasi e maestro di skol a yuda nan ku esei, i tambe a tene enkuesta. Danki, Darwin. A hasi enkuesta, esei a bai pa pueblo online, mas o ménos 600 hende asina a kontestá e enkuesta ei. Anto for di e respuestanan ku nan a haña, nan a saka algun rekomendashon for di e rapport ku nan a traha, ku nan a entregá na mart 2022. Nos a kontratá Dr. Marta Dijkhoff i Dr. Joyce Pereira pa traha un nota di maneho pa gobièrnu di Boneiru.